Thei tawp suin ṭhang ru lei ti u le. Ṭhal tui ang kan nghak che kan Hmar ram, zaleng tawna par ang hung vul la. Mi hrang val ruolhai lunglawmna dingin par ang vul ro, aw kan Hmar tlangpui. Mi hrang valhai hung tho ro, ei ram san dingin. Hmar tlangpuiin thim suk var dingin, thei tawp suin ṭhang ru lei ti u le. Infam ni khan siar lai van zawla, sarpui an zam mi hrang fam hnung sunin. Khawtlang a ngawi len ruol han ṭha kan bang thei naw, vang khaw a ngawi ruoi e, mi hrang an fam ni khan. Aw, pasalṭha fam zun a na ngei el. Sun le zuhai ṭap lai an bang thei naw. Ram siem ding zaleng hai an tho zo ta. Hung tho nawk ro, aw, mi hrang fam hnung hai. Pasalṭha zam lo mi hrang fam hnung hai, hawk tui ingin in thisen lung hi aw. Hmar tlangpuia la hung lung suok ngei a ta maw, ei hnam ringvai par ang suk vul nawk ngei a tih. Aw, pasalṭha fam zun a na ngei el. Sun le zuhai ṭap lai an bang thei naw. Ram siem ding zaleng hai an tho zo ta. Hung tho nawk ro, aw, mi hrang fam hnung hai. Fam thlipuiin tawn a hrang vel sien khawm, in sul hnunga in len ruol zaleng hai. Ar ang vaia zan mu tur em zai rel lovin, hnam zalenna dar ang sai an bang chuong naw i. Aw, pasalṭha fam zun a na ngei el. Sun le zuhai ṭap lai an bang thei naw. Ram siem ding zaleng hai an tho zo ta. Hung tho nawk ro, aw, mi hrang fam hnung hai. Suithang vala ka lo man naw, hmelma do ral thu manga do dingin, mi hrang huoisen pasalṭhahai lungphang naw ro, ei hnam ringvai par ang la vul ngei Tawipina zuk nei ti lawmthu hril kan nuom a. Khawtlang thuoituhai iengkhawm information chu ei pek naw a, amiruokchu authority tieng panga inthawk member pakhatin a hung up a. Chun HYA hai bik takin lawmum kan ti a. In lawmman dinghai siem thei naw inlang khawm, YPP master hai, an ta dinga bungalow chang ta hai, hrietringna lunga parte mawi tak takin in lo hei chei pek a. Lawmum kan ti tak zet a nih ti kha lawmthu kan hei hril ni sien la. Chun khawtlanga term nawk tieng Pathien zara dam taka ei la um tawl a ni chun, hun nawk tieng hai khawm football an hrietringna dinga football ei thaw hai khawm a ṭha naw ei ti naw a, thawtu ei ni leiin a ṭha ei ngai a, ei thaw a. Football tieng ngai ropui rakin a Martyrs' Day ngai ropui ta loa ei um hi poi kan ti a, Hmar Returnees Association hai chun. Tulen hi an lungdaw hi an hrietringna ding tiin khawtlanga, a bik takin Saikota Hmar mipuihai kuoma cheng hi cheng khat dawla kan lo phun a nih a, 1997 maw, 87, 97 khan ei lo hei phun a. Chuong khawtlangin, khawtlang nu le pa, authority haiin mi hlutsak puiin hi lai hmun an mi pek a, hmun awl au tak, ṭha tak el an mi pek hi. Khawtlang hruoitu authority hai chung khawm lawmthu a tharin ei hei hril mawl mawl ni sien la. Chun hun nawk tieng hai khawm HYA hruoitu member haiin a bik takin hi lai hmun hi mi hlutsak pek dingin ngenna tharin ka hei siem ni sien la. Le vawituk ni hun lawmum tak ei hei hmu a, HYA Saikot hai a bik takin Hmar Returnees Association chu kan lawm tak zet a nih ti kha lawmthu ka hei hril ni sien la. Tuhin kan major, ti ngai ti ei major, PC Kapchhunga hun hei pe ngei ta, hun tawp ṭawngṭaina khawm ama hung nei nghal a ta, chun ei hun ei hmang zo ding a nih ti kha ei ni raw se. Ei Pathien, mi hmangaitu zarin Martyrs' Day hai hmang nawk thei ei um hi ei lawm tak zet a, Pathien a hmasa takin ropuina chang raw se. Pathienin Hmar hnamin a mi siem a. In hmun lo hmun hai zawngin ram le hmun le hmang hai survey-in nasa takin chengrang chawiin pasalṭha tam tak ramhnuoi ei lut a. Chuong laia a vangduoi ti ka mei ti ding. Ngen mu leia fam lo chang ta hai dam. Natna leia fam lo chang ta hai dam. Vawisun ni ei pasalṭha hai an sak, an reng ko thei naw la khawm. An ko in lai, lai in la khawm la. Vawisuna ram thar ei hmu le nisa suok var mawi tak hai, hun ṭha tak hai la hmu hai. Eini lai hin lo ṭhang ve sien la ti ei nuom hle a nih. Ramhnuoi thing hnuoia ei um lai khan vawisun ni hin thil ding tam tak um sien la khawm tawi ter hril ka ta. Ramhnuoi thing hnuoia upahai ti danin mi seha zang invawt le a tlang zawl le hmun ṭawlna deu hlak in um ngam lo. A kawr hai invawt umna ruom hai ei bel a. Ei meikhu hai inlang lo dingin ei siem a. Khang khan nasa takin ruosur kara ei zan khat riekna ding ei ngaituo a. Khanga rinum taka ei um lai khan vawisun ni hun ṭha ni lawm tak hi mi ṭhuoi peiin Lalpan hieng ang hun ṭha hi a mi pek hi ei pasalṭhahai zar le a nih ti ei hriet a. Chuleiin chun ei pasalṭhahai fam mi lo changsan tahai chunga hin nasa takin lawmthu ka hang inhlan nuom a. Inhlana salute em pek nuom pek a nih. Chu thlarau ṭha zing ei dam ang le kum nawk tieng hai Pathienin ei hring pawtsei pek sien la, hieng neka ropui lem le ṭha lema Martyrs Day hai phuisui lema football petna insukhlimna el ni lova ei hmang hi ei nuom a nih. Chuong ning chun program siem ei tum bawk a nih. Vawisun ni hin lawmthu hril seng lo Hmar Returnees Association hai chun kan batin kan hriet a. Khawtlang ṭhuoituhai a tawi zawng ang hril ei ta, HYA le tlawmngai pawlhai, in mi cheibawlna, in mi sawngbawlna po po leiin lawmthu kan hril bawk a nih. Ei pasalṭhahai hre zingin vawisun ni hun ei hmang ei nuom a, Lalpan mi ṭhuoi pei raw se. Chu ka hun ka hmang tawpna ni raw se. Aw. Hun tawpna ei nei zing nghal ding a na. Le Pathien, ei Pathien hma bula ṭawngṭaina lawmthu hrilna lang nei ti. Ṭawngṭai ti. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu.